Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Geçmeyen öksürüğü hızlı bir şekilde geçiren, bağışıklığı kuvvetlendiren, doğal antibiyotik olarak da kullanılabilen etkili bir tarif paylaşıyorum. 4 kolay bulunabilen malzemeden hazırlıyorum. Tüm detaylarını sizler için hazırladım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifime başlıyorum. İlk olarak portakalların dış kabuğunu iyi bir şekilde yıkadım. Ardından baş kısmını kesiyorum ve atmıyorum. Bıçakla tam ortasına bir oyuk açıyorum. Daha sonra taze zencefilden bir parça kesiyorum. Erik büyüklüğünde olması yeterlidir. Dış kabuğunu soyuyorum ve ince ince küp küp doğrayalım. Küp küp doğramış olduğum zencefilleri oymuş olduğum portakalın içerisine yerleştiriyorum. Tamamını yerleştirelim. Ardından bir diş de sarımsak kullanıyorum. Ben sarımsak ezici ile ezdim. İsterseniz kabuklarını soyup küp küp de doğrayabilirsiniz. Bir diş sarımsak yeterlidir. Bir tatlı kaşığı kadar da bal ilavesi yapıyorum ve portakalın baş kısmını kesmiş olduğum kapağı üzerine kapatıyorum. Bu şekilde 2 saat boyunca dinlendiriyorum. Bakın 2 saatin sonunda birbirine işlemiş oluyor ve bu şekilde bir sulu oluyor. Daha sonra bir meyve sıkacağında suyunu çıkartıyorum ve meyve sıkacağını ters çevirip bu şekilde suyunu çıkartalım. Zencefil, portakal, içerisine kullanmış olduğum sarımsak ve bal tamamen 2 saat boyunca birbirine işlemiş oluyor. Bakın bu şekilde suyunu sıktım. Ben bir adet daha portakal ilavesi yaparak bir adet portakalın daha suyunu sıkıp bu şekilde bardağa alıp tüketiyoruz. Hazırlamış olduğum karışımı hemen tüketiyorum. Zaten kullanmış olduğumuz malzemeler tamamen doğal ve hem de etkili. Çok faydalı malzemeler kullanarak hazırladım. Geçmeyen öksürüğünüz varsa ya da kendinizi halsiz hissettiğinizde hazırlayıp içebilirsiniz. Biz gerçekten de hasta olduğumuzda veya sürekli öksürük olduğunda tüketiyoruz. Oldukça faydalı bir tarif. Sizler de güvenle deneyebilirsiniz. 2 yaş altındaki çocuklara verilmemesi gerekiyor. İçerisinde bal ve zencefil olduğu için ağır gelebilir. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden şifa olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.